Kardom, kadokave kedo-an arat aphan ta. Neli men lake Philip Ingtipi, Joparajan. Lasi pini dak nelitum Greater Self Help Group along Bokajan pen kevang Jibika Sakhi alanglitum neli hem nanghumrilo. Lasi nelitum Greater Self Help Group along keklem kedam kopipi ma kelongdun kelongdunde, keklem kedam koson ma pu alamthe aputhak neli hem nanghumrilo. Lasi lahenlo, kadokave aphan ta neli ahin pen pachinidunpo. Nelitum keklem kedam lake kephir kethak, pindeng, mena, kasonse, lahai heihui si nelitum ke keklempon. Lasi nelitum kedamtang sitame block pen facility kedo-an kelong nangji so-arlo atum, kelong nangji ason an abang ke nelitum tangka sitame longdunlo, 25000 ta longdunlo, lapente aphi aningkan sitame ako 5000 la sitame longdunlo. Labangso tangka pen nelitum bangphutin cheraire pen labangso keklem kedamji aphan kephir kethak Jamborong pini vamkok pen chenglok nelitum keklem kedampon lahai hui henlo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen sitame choroponlo, neli hem nangkehumri apot. Lapente alanglitum block along kedo BPM kedo-an atum sitame nelitum aphan lahai nangpanong pipon, BDO ahin pen sitame nelitum aphan lahai facility nangpipon, alanglitum aphan choroponlo. Lasi kevangjilang aningkan an sitame nelitum Greater Self Help Group aphan kelongji an ason, kedo-an ason sitame alanglitum ahin pen puthot nanglangponbom nangjilang, lapen nangpiponbom nangjilang. Lasi nelitum mate kadokave Karbi Anglong so-arlo akhei kedo-an ke so-arlo atum kephir kethak henlo, hem tot lun pen ri asai keklem nangji, pindeng kasonse pen chenglok, mena pini vamkok pen chenglok, pe ri methang ka apindeng sonse pon nangji, lake ilitum so-arlo atum methang adenglo. Lasi lason athak sopinso atum aphanta sonse pibomsi, sonse piponbom pen alangtum aphan pachingthang ponlonglo. Lasi pini dak nelitum Greater Self Help Group along sitame penang an ason amo ke nelitum ahin pen sitame sonse pon do, Karbi shawl mate pesarpi akiding la sitame do, lapen Jamborong sitame longponpon, lapen chipan jir-ik sitame nelitum sonse pon pen nelitum penang an ke nelitum chojor ponlonglo. Hithi kulat along nelitum palele sitame elong longni Diphu along dukan alongsi nelitum chethon damdam. Lasi nelitum lahai kasonse pen mena apindeng, mena kachingthangji aphan sitame nelitum bojar along namne pen nelitum methangsi kechesonse. Pini nelitum pesarpi pekok punon, peseleng pekok punon, pini methang sini punon, dukok punon sitame nelitum methangsi chesonse si chingthang bomlang. Lasonsi ilitum chingthang ponbom nangji kadokave ta. Pini lasi nelitum kasonse ahormu nanglitum jongsi nanglangdunji, nanglangdun itha pu labang ke nelitum, labang ke nelitum lata daksi kasonse ponlo. Lake so-arlo atum mate Karbi atum la kachingthang pesarpi apoho pulo labang ke. Lasi pu sitame dolang, ladak abang ke lake poho kelok, Karbi poho kelok pulo labang ta, lata poho keloklo. Lasi isi atherang along pen kethom kethom si nelitum sonse ponlo. Lason athak si ako dolang. Labang ke poho ke-et lo, lata therang isi alongsi lata pak thomthom. Lasi lalo. Nanglitum nangkehumri pen. Lasi kadokave aphan sitame nelitum block pen kevang abangpi bangphu atum aphan sitame choro pajir ponlo. Nelitum along nanglitum nangkehumri apot. Lasi lason athak dolang ako nelitum kasonse pon. Lasi lahai hui henlo nelitum kasonse pon ahormu ke. Labang ke chipanlo, sopinso atum pachingthangji aphan mo la roi dam te la chipansi manpo. Lason thakthak labang ke ibalo. Lasi ako la sitame lake kilu lata chipan sopinso atum pachingthang aphansi lasonsi biponlo. Labang ke sarpi lo. Labang ke iba lo, iba ta ke-er. Malom ke athai dopik, aning kehang abangphutin si ajat ajat po jo. Lata chipan si manpo. Lason thakthak si do la, lata piba lo, lata piba lo, lahai abang ke jamborong. Lata jamborong lo, lasi labang ke poho kelok. Poho kelok lo, lahai abang ke poho ake-er. Lata poho kelok lo. Lasonsi hala pesarpi poho abang ke nelitum patang ponpelang. Lata non neli nithom pen lote lata tangpo. Lasonsi lahai abang ke pesar khonjari. Karbi ape lo lata. Khonjari akeding lo. Labang ke piba lo. Nelitum non thomse ponbom. Lahai ke nelitum jor pa jor ponbomlo. Epak along pen lahai ke 2500 mate 2500 ansi enponlo. La shawl sitame nelitum ke ko-an lo, 2500, 22, kethom laso angbong pensi nelitum la abu hom et te jor ponpo. Lasi la jarong mokha anta nelitum roi dam et ajat et pen lote kom kelo, pak pen 550, 600 ke nelitum kom ke. Lason thakthak si la methang kasonse bamkok mokha sitame bermum ta ho, lahai suvervo ta ho, lahai kasonse pon ta nelitum ke epak along pen 650, 700 ansi nelitum kejorpo. Lasi labangso along ilitum jongsi klem ponsi pulote self help group atum ta kachingthur ponji lahai avarsai lo. So-arlo atum keklem kedam nangji, kapachingthur ponji avarsai ke lahai hui henlo, hemtot lun pen. Lasi ilitum Karbi Anglong mate nelitum la so-arlo atum kasonse nangji apindeng mokha an abang ke so-arlo atum adaito pusi labang chipu pondet nangpo. Lasi kevangjilang arni an sitame ilitum ansose la so-arlo atum aphan pachingthur ponji aphan neli sitame ning do, sitame neli klem pon thekthe, neli ta neli methang ko-an ma keklemji si klem pon thekchotlo. Sitame nelitum along tebok terai kedo-an okorjangso atum punon, sarpimar anglok atum punon, sitame neli along penang an nangkethakdun, ladak nangcharlidun mate kethek do-olo, nelitum along an abang ke penang nang musomar atum ta dak nangkethakdun do do. Alanglitum ahut pen therang thakpo, ahut pen te school dunpo, ahut pen kanpo, ahut pen runpo, lasonsi nelitum ke kai mata la, dak abang ke neli hem abang ke dode sangse pensi klem ponbomlo. Lasi ilitum jongsi klem ponsi pute sopinso atum aphan ladak ta kerapdun, asap sap kerapdun do. Lasi lalo nelitum ahin pen klem pon kedam pon abang ke. Lasi pini nanglitum sitame ansote Karbi Anglong along so-arlo atum pachingthurji aphan abang ke neli ahin pen sitame choningri ponlo. Lapen anparta block pen ko-an ma kerap kelongji abang ke nelitum aphan sitame puthot ansose nangrap ponbom nangjilang, nangpi ponbom nangjilang, nelitum pachingthurji aphan. Nelitum keklem kedam along ahut pen katikuk dodo. Athe nelitum kecho kejun pen chenglok tangka sitame nelitum chepador pon thekthe. Athe lahai ahormu kethak ahormu sita ilitum penang kenangsai pu kali. Athe ilitum ke non ke bojar, hat bojar si lahai ahormu kelong ong muna. Bang industry pen kethak ahormu anisi pak 200, pak 300 nang supply ahormu si ilitum Karbi atum ta namchot. Nelitum mate nelitum so-arlo atum hem arnivang hon ejengjeng lapu namdam pen ejengjeng kethak pen, hopta isi pen epak pangni ke-ulai ahormu abang ke ador ta sodak apotsi labang namnedetlo Karbi, methang Karbi atum ta. Lasi la Karbi atum ta chenamnedetpo, hula parok atum kethak ahormu abang si namrong titi. Lasi lason pute mane ko-an ma kachingthur sitame chingthur pon thekthedet tahai. Bojar ta nelitum matha pon do. Lasi chok ilitum keklem kedam nangji non abang ke un-an bor-i pon lonang. Labangso Karbi Anglong aphan pachingthurji lahai pindeng sumpot pen chenglok ilitum sonse pon thu lonang. Lasi pini nanglitum nangkehumri pen nelitum nanglitum aphan choro parpiklo, lapen block along kedo BDO punon, BPM punon kedo-an atum aphan sitame, block atum aphan sitame neli choro pon pen ansose nelitum aphan kerap long ponpo, ba nangpi ponpo pu pen neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.